Dobar dan. Danas ću vam pričati o Sheng Shao 3x3 kocki. Ova kocka dolazi sa uputstvom za slaganje i čitanje algoritama, kao što možete vidjeti. I posle podešavanja šrafova u kocki okreće se mnogo brže i ima corner cut od skoro 45 stepeni. Unutrašnji mehanizam je poboljšani Rubikov mehanizam, gde su kockasti delovi uklonjeni i stavljene Sheng Shao prepoznatljive ispučenja na ivici kocke. Ćošku je uklonjena jedna strana i zaobljen je, tako da lakše klizi preko jezgra i preko delova ivice. Ovo je odlična kocka za vas ako ste tek počeli da učite nove metode slaganja, jer se okreće glatko i možete lakše da radite strikove s prstima. Možete nabaviti na speedcube.rs i to je to od mene za danas. Doviđenja.